na makal na kasubaagong aga nin paputok si Elmer ngani makalikay sa dagsanin para bakal sa aga alagad ikinabigla niya sa nadaa an mahal na presyo kan mga paputok kumpara kan mga nakaaging taon. Sa ibong kaini, mapipiritan maliwat siyang magbakalin paputok urug pang tradisyon na subot kan sa indang pamilya an pagpapaputok sa pagsabat kan bagong taon. Para less hassle kasi marami pong namimili sa patapos pa bisperas. So, konti lang yung papaputok ngayon kasi yung iba mas focus sa pagkain compare sa paputok. Depende na lang rin yun kung traditional ng iba kahit na mahal bumibili sila. Kun an mga parabakal siring ni Elmer agrangay an mahal na presyo kan mga paputok, an paratindang si Arlene agrangay naman an maluyang barakalan nin paputok. Istorya niya, maski ka nagtalikod na Pasko, pipirasan naman ang nagbakal kan mga paninda niyang paputok. Ngayon po maluya pa, pero inaasahan mi sa aga talaga po dagsaan sila. Nakikita mi pag 31, talaga diyan sila pumupunta ng mga hapon, mga 2 to 3, arugkan dagsaan na yan. Siring man kaini ang naging sentimiento kan paratinda manin paputok na si Christine. Medyo nagkabirigla man sa mga parabakata, nagmahal nga ni siya halos nasa 70% ang minahal kang kadaklan na mga paputok. Lalo na sa fireworks. Sa tindahan nin paputok sa Barangay Rizal kan syudad ni Legazpi, ang fountain 900 sundoon mil pesos na ang presyo. 200 sa Victory Light, 250 sa 5-star, sanggato sa siri-siri, asin 20 pesos naman ang pabakal sa kada pidaso nin kwitis. Si Nanay Malin, pinuunan naman ngunya na aldaw ang pagpapabakal nin turotot. Sa mga paninda niyang turotot, tulusang gatos na ang pinakabarato. Siring sa agrangay kan mga paratinda nin paputok, agrangay man ni Nanay Malin ang nakukuwang kadikit na dilihensya sa pagpapabakal nin turotot. Po, bale, ngunyan, medyo matumal pa, pero sa aga, sigurado dakol na po ang tao. Okay lang po, madam, tiyaga-tiyaga lang. Yung mananggad po, madam na naghanap buhay. Sa ibong kaini, naglalao man giraray ang mga paratinda siring ninda Arlene, Christine asin Nanay Malin na magkusugpan sa indang dilihensya sa aga. Mientras tanto, sa datos kan Department of Health Bicol, puun kan Disyembre 21 sundo Disyembre 29, 7 na ang naitala nindang tinamaan nin paputok. 4 gikan sa Albay, 2 sa Camarines Sur asin 0 sa Camarines Norte. Ang mga lugadan, guminamit nin improvised cannon, kwitis asin 5-star. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.